Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kutula komanso kuchokapo amayesesana kuti profesa amatibweresera mafuta amene tikuna kuti odulawo amatipasa aulere kuzera mzipatala, komanso mabungwe amatenga nafe gawo. Timalandira maambulera, timalandira zipewa zija zakhonde zija, kusonyeza kuti timakhala ndithu a safe. Komanso nthawi imeneyo ifeyo tinganenera kuti tonse, tisatengere kuti anthu ali mizi mokha, komano the whole Malawi yonse timakhala anthu osangalala, maka kumbali ya chakudya. Profesa Peter Mutharika amayesesa kupanga fetereza, amatibweresera fetereza osika mtengo. Timalima, amene anali waulesi nthawi imene amatani zimamuonekera nthawi yake yomweyo, koma timalima Malawi, timakwanisa kugula fetereza, wina aliyense amadya ndithu katatu pasiku. Lero panopo ndikumakhala omva chisoni ndikayang'ana anthu ambiri akugona ndi njala, ntchito zijaso kulibe, anthu ambiri angoyenda achinyamata. Sikuti sukulu sanaphunzire, sukulu anaphunzira, koma ntchito zikusowa. Chipani cha DPP ndi chimene muchatakambira kuti anthu afunitsitsa chitabwereranso boma. Masiku atha awa, anthu ena amene mwina akufuna kumvetsetsa bwino lomwe, kuwatsimikizira motani powamema ndithu kuti mwina kolowera kukhale ndithu kumene kuku, asakayikire china chilichonse? Okay, nkhani yayikulu ndiona kuti ndikuwauza Malawi, mtundu wa Malawi wonse umene ukundimva pano kapenanso umene utandione, ukundiona, nkhani yayikulu ndionera kuti asakayike, tisapangenso mistake kawiri yovotera Chikangawa. Fuka awawo amene alipowa ntchito zawo ndi kumangoba, palibe, sakusamala moyo wa munthu kuti kodi moyo wa munthu ukuyenda motani, sakusamala nawo kuti kodi dziko lili kuyenda bwanji, kodi dziko likupita kuti. Koma iwo chimene akuziwa nchongokhutisa mimba zawo, momoti apange ntchito zawo kuti Amalawi akondere kapena aombere m'manja, iwo alibe nazo ntchito. Ndiye ine ndikupempha kwa onse amene analembesa mukaundula ya mavoti, pa 16 Seputembala mamawa tonse tiye tikalawire malo kumene takavote ma ujeni athu, ma kampeni athu, kumene titakavotere zovotera zathu. Tiye tikavote, tikavotere Profesa Arthur Peter Mutharika fonde amene ali ndi masomphenya akusisa zinthu, komanso ali ndi kuthekera kopita ana ku sukulu for sukulu. Panopo ana ambiri sukulu akulephera sukulu chifukwa cha ma school fees kuli anthu ndalama ikuvota. Komanso nkhani yaikulu, ena ma school fine, monga azigogo mmakomomo alibe chochita china chilichonse, koma ali ndi ana awiri, atatu, akulephera ana aja kuti apite sukulu, nkhani ya ma school fine. Apapa zili bwino kuti APM atakhala pansi kuganiza, kulingalira, atibweresera sukulu ya ulere. Sukulu ya ulere imene ndi imene ili ifeyo Amalawi itipitise pasogolo ndi chitukuko chake. APM watibwereseranso kuti watiuza kuti atipasa fetereza osika mtengo, ndikukhulupirira kuti tikhalanso mu chiyembekezo momuja moti tizadyanso katatu, osakhala izizi anatinamiza kunena kuti tizadya katatu siya, koma ifeyo Amalawi tizadya katatu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.